Sup guys, sup guys, please share the live video. If you are here, share the live video. Share, share, share. Check my topic. Na the most trending video on social media on today as me una dey talk. Now go to Instagram, Gossip Me. Just go there, visit their page. We see this very update there concerning our popular Daddy G.O. Pastor E.A. Adeboye, where him for talk say from henceforth, guys, make una dey fear Nigeria bloggers. Make una dey fear Nigeria bloggers o. Pastor Adeboye, wetin that man talk dey different from wetin we dey see for social media today. In fact, as in, when I come across the video, I come kind of, our bloggers, wetin dey really go on? According to Pastor Adeboye, if una look wetin Sahara Reporters write and Instablog, Instablog own dey up here, while Sahara Reporters own dey for down. Sahara Reporters say, "I all kpai on Sunday after a good meal of pounded yam," Pastor E.A. Adeboye. No be wetin this man talk at all o. Our bloggers, as in, dem twist am, dem carry everything, dem turn am upside down. Guys, make una take una time, take listen wetin Pastor Adeboye really talk. Me, I be with person wey be say I dey dey against pastors well well, the fake one o. Any pastor wey be like say for social media wey no dey do well, all those ones wey dey fuck up, guys, don't go there. You grab. If any pastor just do anyhow fuck up, I dey always dey go against them. Make una hear the real story of Pastor Adeboye, guys. Enjoying himself. If the Lord tarries, that's how I will go. I go to church, enjoy myself, come home, eat pounded yam, go. So guys, na the real story be that one. Wetin Pastor Adeboye talk for inside the whole story, na una hear so. Pastor Adeboye never talk say he go kpai on Sunday after eating pounded yam. No be wetin that man talk. Na social media, some of our bloggers, you know say any big name for social media. Enjoying himself. He say he go enjoy himself. If na wetin God talk, na so he wan take go. You understand? The man no just openly like declare say he go kpai on Sunday after a good meal. No be wetin this man talk at all. No be wetin him talk. Na some of our bloggers wey be say dem wan just dey cause traffic for social media. Na dem dey do all these things, honestly speaking. You understand? Forget the fact say we all dey look for views, we all dey look for followers, we dey wan cause traffic. Not to the extent wetin your father, who reach to be even your grandpapa, wetin him talk. If he say A, una go turn am to Z. I know say Nigerians, na wetin una dey like o. Una dey always dey appreciate people wey be like say dem dey mislead una. People wey be like say, man, if na white, dem go tell una say na red. And such people una dey like run follow. Do you understand? This one no clear at all. Share the live video, guys. So make I replay wetin Pastor Adeboye talk for inside the video. Ah, guys, make we dey take life easy now. Because na wetin just dey trend for social media today now. As at today, na the most trending video on social media. Listen once again, guys. Enjoying himself. If the Lord tarries, that's how I will go. I go to church, enjoy myself, come home, eat pounded yam, go. So, guys, I hope una listen to wetin this man talk again. He say if na wetin God talk, after church service, eat pounded yam, enjoy himself, go. The man no just talk say the day when he go kpai, na so he go eat pounded yam. After eating pounded yam, he go, I no understand now. Some bloggers, make una take am easy, jejely. No be the real truth be that. So for some of una wey be like say una be comment association, make una no just run go any platform. And make una dey careful of wetin una dey see for social media these days. Because a lot of people, dem dey mislead people out there. If dem see A, they'll say na Z. If dem see Z, they'll say na C. If dem see C, they'll say na F. Guys, you guys need to be very careful out there because social media of nowadays, e don really turn something else. Una grab. E don turn something else. Make una dey careful, guys. Una need to dey very, very careful. You understand? Because I just come across this update now, say no, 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 I need to try my possible best to make sure say me I do live video concerning this matter. Share the live video, guys, and in case una never dey follow this my backup page, guys, na here we dey drop updates now. Na here for dey do our live video once once. Even if say no be every day, no be every seconds, no be every minute, every hours. At least follow for more updates. And I beg, make una dey always dey help me dey share my videos, because sharing of videos, e dey important pass any other thing. Share, like, and also drop your comment. Your like mean say wetin Uromi Pikin dey do for this page, una like am, una appreciate me, una grab. Love everyone, guys. I'm out.